Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam akayat nati agpailinged itinagan a luz adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamayat nga ibinglay ti pakasarita ak iti biyag. Barang makaipaay iti basit nga adal kadag iti padak adumdumheg. San gayam arumbeng at ibagimlaeng ti pampanunutem. Tamabalin nga iso ti mangipaay itinalaos a panagbabawim. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Luz dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nasayata nakita ka dito mon, Luz. Kahit kumamad na ito, Si kagayam, tinangisukatan ni Arnold kanya. Ha? Yay, mangantayaw. Sapay la kumata naragsak ka iti sidong na Luz. Sapay ko ma. Tadublem ti pamatag na impaay ko idikan kuana. Di nakainsukat ni Arnold, Josephine. Gaputa nagsina kayo. Saan kami anagsina? Ngamday ta timbagana. Si kalakano ti mangibagbaga, nga agnobyo kayo paylaan. Saan na pudno day ta, Luz? Diyak ang mga insukat nak idiadaak pay lang iti abroad. Diyak pay ang mo at inut-utang nagayam kanyak apag paagas kano ti inana. Kat in-inted na kan ka. Inka rin na pa'y abayadan na. Ngam aging ga ita. Awan apulos ti imbayad na ultimo sintimo. Diyak amo dagitang ibagbagam, Josephine. Tawan mo timbagbaga na kanya. Ngam day tatipod no. Hindi ka matanagan. Ta saan ka asingaran? Ni Arnold tirumbang nga agbayad. Josephine, Diyak matkit di puwersaan. Orayak ti panagbayad na. Gapo ta amok amarigatan nga agbayad. Gapo iti daytoy a mapaspasaran tayo a pandemya. Ngam sapay la ko man. Tadi na malipatan ti utang na kanya. makapakonsensya mo dagit imbagbaga ni Josephine, Arnold. Di mo ni kaskaso dahi dya, babae. Apay nga minagkinasaritan pala eh. Nagrana kami nga ro di jay mall. Awan maramidak, ta inasit ganak. Kasta ka di. Mababainak pa yan kadagiti tataw a lumablabas. Ang mga nunang ngagda ti saritaan mi. Ket, hanya timbagbaga na. Imbaga na asyak kano din ang usaram kadagiti inututang mo kan kuana. Imbagam kano abayadam. Ngam aging gaita, awan apulos ti insublim uray sentimo. Anya? Apay, pudno ka din nga dautang mo kan kuana, Arnold. Sumbatan na. Adda ka di? Owen, di mon panunutan dayta. Siyak ti makamoy ti dayta. Anya? Saan mat siguro nga umanay dayta pakaupayam kanya, Klos? Saan mat kat di? Ngam sapay la ko ma. Tadi mon ulitan ti agilimad kanya. Nakasaok JX ni Arnold, friend. Kat, anya tinagsaritaan niyo, ah? Kuna na asyak kanugayam tinangisukatan ni Arnold kan kuana. Kat pudno, met. Insukat ni Arnold ti sigud a nobya na kan ka. Ha? Saan aya nga idinagam-am mo kayo dito yung parlor ko, ah? Kat naaddaan kayon adagos iti komunikasyon. Inarim na ka. Nga madamit gayam nobya na iti abroad. Kat si kamet adang nga. Inaklon mo adagos. Si Kamat, makapasayar mo ta saong. Agpaiso matibagbagak Ngam inlimad ni Arnold ti maipapan kadakwada ka ni Josephine. Naamwak laangan, idinabasak dagiti conversation da iti messenger. Apay nga minanamati ka adagos. Di mo pa inamu ti husto a kinatao dahi di alalaki. Anya, Rod, kat agayatak mat ka ni Arnold. Ang adda ti masaksaktan, gapo iti relasyon nyo adwa. Makiwin na sos kakit din kini Arnold. Saan akas ka rin na dayta, friend?
Inayat kun iti kastaunay ni Arnold. Saan maggayam asikatiim mo na akayan ayat ni Arnold, anak ko? Pudno day tatang. Ay na, anak ko. Arignan nga inagaw mo ni Arnold itiim mo na akayan ayat na. Ay, saan anasaya at dayta? Nagsiinadan tatang. Iso nga awanan ti pagdanagan nyo. Ngam tiam mo dagiti tattaaw. Inagaw mo ni Arnold. Ay, si kamot laeng ti kababain. Ay ayatak ni Arnold tatang. Iso nga uray no anya ti ibagbaga ti sabali at tao. Awan bibiyang ko. Makaamo kang araw, anak ko. Ngam ibagbagakon kan kaa. Saan asinsinan dayta? Kasanaon no addagayam ti responsibilidad ni Arnold kan ni Josephine? Awan tatang. Gaputan na bayag ni Josephine iji abroad. Masiguradok dayta. Sige. Agto ko tapen diti karuotan. Sige. Nabanugak ti panagpag na pagnata diti parke. Kasi nga ginanatapay. Tintitinkuan nga talaga. Arnold, kaano ta nga kasar? Nabayag tang nga gayan ayat. Agornong tapay ko maa. Sige, sikati matungpal. Sa pela ko mata makaoray ka, Luz. Makauray gaputa ay ayatan ka. Agyaman ha? Basta di nakisuksukat. Diyak lakit di kabaulan no mapukaw ka kanya. Unay ka lagi tinaya. Di kagdanag. Di ka isukat iti sabali. Gaputay ayatin ka unay-unay. Agyaman nak Arnold. Ay ayatan ka mat unay-unay. Hello? Sino daytoy? Siyak nila Green, Luz. Sino alagren? Kabsat ko ni Josephine. Anya ti masapulyo? Luz, pasensya ka na. Di mi ngamin makontak ni Arnold. Iso asikat inawagak. Inalak ti number mo iti may sa agayam mo. Ha? Pangaasim, Luz. Ibagam ko maitinobyo mabayadan ng tuutang na iti kabsat ko. Kasapulan na una yun. Sige, ibagak ka ni Arnold. Ay, maruruda. Syakit din tirangrangan da at teteksan kan awagan. Sino ti dakdaka matem? Di kabsat ni Josephine Kuna na nga ibagak ka no ka ni Arnold, taagbayad iti utang na ka ni Josephine. Saan siguro nga ikaskaso ni Arnold ani Josephine? Iso asikan tinalagip da nga awagan, gaputan nobyom lakit nga rod. Anyamot dagi at taon. Daytan ti bagbagak idikan ka, anya nga ita. Ngam nabayagan day jay. Idi agayan ayat da pay laeng. Wen ngam utang latan ni Arnold dayjay. Iso arumbang abayadan na. Anya ti aramida. Kasaritam ni Arnold. Tapno makisao ni Josephine. Utang na dayjay. Iso akarbengan da asingiren. Anya nga ti aramidam Arnold. Agsingsingir ni Josephine. Diyak nga rodam mo, Luz. Adun ti kabagyan na agtetext kanyak. Ibagbagada nga ibagak kanukan ka nga agbayad kan. Agte-text damot lahing kanyak. Bayadam nga minan atap no malpasan. Awan pa'y nga rod ti pagbayad ko. Awan ta mo kapagalaak. Ay, parikot nga ron day taitan. Agkasartahan, Luz. Kayat ka na kadan na. Agpaiso, Arnold? Wen, at damatan ba si tornong ko? Ngam kasano na agsingir to manan ni Josephine. Saan tapay aparunutan day ta? Unaan tapay ti panagkasarta. Agtrabaho akto para ti pagbayad ko kini Josephine. Sa bagay, makaurnong tamad siguro. Ay katwen Isong agsagana ka. Ikuyog kuntong dagiti dadakkel ko iji balayo. Takasarita mimot ni tatang mo. Sige, Arnold. Urayak day tang aldaw.
Talaga ka di ama asawa kan, anak kaw. Wan tatang, saanan nga agbaliw ti pangadang ko. Sigurado ka kade, ani Arnold ti kapkap na kam alalaki? Wan tatang. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kayo. nusyak ko mati masurot. Diyak kayat ni Arnold aparakan ka. Kasano no aramidin namatkan ka, ti inaramid na itiim mo na anubiana. Saan mo't siguro, tatang? Napanaknakakmutan nga'y ayat anak ni Arnold. Manipod na gayan ayat kami. Dinakpulos pinasakitan. Nalang araw. Katsapay ko ma, taag na nayon ti kinasingpat na. Si Kamot Gayam, Luz. Josephine. Wen, siya nga rod. Damang ko kat nagkasar kayo ka ni Arnold. Wan, medyo nabayagmutan. Kablaawan kayo nga rod. Agyaman na. Luz, manon atawan tinapalabas, manipod imutang kanyak di asawa. Aw-aw hagak, ngam di nakikaskaso. Nakaurnong mat siguro. Iso apakibagalangan abayadan ng tinala na idi kanya. Uray kagudwalaan. No iso ti kabailan na. Adata dito palengke. Ngam day ta utang ti ibagbagam. Urayang magbayad ni Arnold. Di nakmat nga ron ikaskaso ti asawa. Kan may sa, nagranata, iso nga ibagakon kan kaa. Tagasawa kayo matan. Ngam utang na dayjay, idi agayan ayat kayo pay laeng. Aging ka ita? Sing-singiram pay laeng? Anya nga ron ti kaya tumaama pasamak, Luz. Karbang ti agsingir. Gaputa ti utang, rumbang abayadan. Kan apay ang makaungat ka. Nasayaan mo ti panakisaritak kan ka. Basta, saan asyak ti pangibagam iti dayta? Awan bibiyang ko iti dayta banag. Nabartak ka manan asimangpot, Arnold. Anya ko ano, nabartagak. Kwartak mo ting gatang ko iti ninom ko Saan kumamot akasta Idulin mo ti matmat gadam. Gaputa ado dagiti babayadan ta. Di ka man subanaw dita. Apay akasta ka matan. Saan ka mo tasigod nga agbarbartak Oy. At pagbaliwan ti tao Imposible mo di mo mo dita. Nasabat ko ni Josephine idi na minsan. Sing-singiran na ti utang mo kan kuana. Di mo man dagdagamatan dita. Ngam Arnold. Uston ko nakmet! Sao ka pa lang, tiba benggan! Nasaya at matasimang patkan, anak kaw. Apay ka di tatang? Adang amin imay itay. Kabsat ka no ni Josephine. Ha? Anya tinaramid da dito Birbiro kan damat ti asawam. Ngamga po tagdardaras da, pimanaw damat la adagaws. Umay da ka no agsinger. Tapno adda ka no gastusan da ija ospital. Apay, asino ka no tina-ospital? Ni Josephine kanaw. Ni Josephine? Nabayag ka no gayam nga adda sakit na iti kidney. Isu akasapulan dati dakkel agatad. Naibusan ka no ti urnong da. Isu nga agsingsingir da. Anya? Day tati ibagam iti asawam. Ta ikarigatan yu abayadan ti utang na kan ni Josephine. Kasarita ka kumay tinalapat, Arnold. Awan panawan ko. Kahit ko taginan na. Apay ka di akasta ka. Nabartag ka man wino saan. Dinakpay ka sa ui tinasayaan. Anya nga minay ati parikot mo. Hala, ibagamon. Adda ka no gayam na dagsan asakit ni Josephine. Isa pang nga asim. Tadi mo kumain-inom ti matmat gadam. Agbayad ka kan kuana. Barang malasatan na pa iti sakit na. Anya? Siyak pa yan ti mababain. Anya nga iti ibagada ka data. Amangan no ibagada pa'y nga igaggagara ti saan nga agbayad. Luz, mabitlaeng. Oh, apay Julius. Pas adamang kamkamat kan ka. Nadamag mo ka din? Ti anya?
Natay ka no ni Josephine. Anya? Wan Luz, idi ka no agsapa. Inruarda ka no ni di ospital. Gaputa dumakdakelin ti bilda. Kat awan pagbayad da. Anya? Oh, apay. Makonkonsensya ak. Gaputa, saan ko apulos anak kasarita? Kan saan anak kabayad ni Arnold iti utang na kan ko ana? Anya? Ti may sapay a pagsakitan tinakam ko. Ti saan ko pa nagkidaw iti pamakawan kan ko ana? Tatunggal kasarita nakidi. Agungetak. Palawak pa'y no daduma. Ay, nalpasan ti amin. Awanin ni Josephine. Uray ka sa nupay ti panagbabawim. Dinan mangagdayta. Awanin ni Josephine. Julius, makonkonsensya ak. Doble-doble asam. Timpa ay mikan kwa na. Kasladyak idi kabaalan ti pan nakakonkonsensyak, Mr. Lonely. Gapo ta nagalas idi ti pan nakisaok kini Josephine. Kat uray ni Arnold, nakonsensyamet. Isu ang nagremedyo iti pinagbayad na iti nautang na idi iti daydi Josephine. Alakastan ket agyamanak. To'y pagayam mo, Luz. Luz, pagayam ko, daytoy apakasaritaam ket palagip kada tayo. Arumba nga mo tayo apanunutan tirik na ti pada tayo a tao. Asaan lang at ibukod tayo apagragsakan. Kan palagip matlaeng ati utang ket rumbang abayatan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Luz adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.